playa wesi picula di oro Biba na mi porta mi por biba lubide Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele I ku asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Mi tata ki kasina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele I ku asina mi por a hasi Dalia ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente awe den e programa Herencia nos tin un persona cu a mi ta yam'é un un den pasado ta manera un magnate di media riba nos islanan ta Jorge bo por bisa George tambe Sí, ta yama mi George. Sulbaran hopi conoci famia Sulbaran mester conoci den den media te ainda e corant Mi Vigilante sobrinonan. ta di bo Mi sobrino. sobrinonan el a nace dia dies di november di aña diesnuebe 53 mi ta kere na Corsou. Sí. Kòrsou. Na Kòrsou, den Suffisant. Ke me e ta un tiki mas bieu ku mi, no mashá, pero nos a lanta den mes un un panorama, e mes un paisahe di media e tempunan ei. E ta den nos programa awe. Tambe ta stimele, Tania ta stima mi anto mi tambe ta stimele I ku asina mi por a hasi Dalia, ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Nos invitado awe den e programa Herencia ta Jorge Sulbaran. Hopi ten nos a mek mek pa hasi programa ku George. Ki bo ta prefera, George of Jorge? Bon, eigenlijk tur hende konosé mi komo Palu Djo. Palu Djo. Maria hende yama mi Palu Djo tambe. Kon bini e nomber Palu Djo? E Palu Djo a bini dia ku mi, un di mi mentornan ku ta José Maria Alberg tabata na obispado. Anto e koran di nobo, e ofisina di nobo tabata ibou, bou di, net nos, net despues di trinta i mei ke ta tin na na Hanchi Biento. Anto tur a tardi ora mi sali di nobo mi ta topa José Maria Alberg, e ta ta saka La Cruz ku La Union, dos koran mi kisa. Anto e ta gusta kombersá ku mi, anto mi ta sinta kombersá ami kuné ku un subrino di dje, Hopman Roosberg, mi ta kòrda Hopman su nòmber ta ku José mi ta yam'é Hopman. Anto nos ta sinta, e tempu e tin e kioskonan na Brionplein ainda. Anto e ta gusta sinta kombersá ku nos. Nos ta hopi yòn, hopi mas yòn ku ne. Ami ta tin diesocho aña mi kisa. Anto konta nos su historianan. Ta un hòmber Kolorido. Kolorido, inkreibel. Anto ora ku el a fayesé, si mi ta erá na 2007 o 2008, anto mi a topa Hopman Roosberg un dia, e di ku mi, Palo Djo! Pero wak e, mi di Palo Djo, e di ku mi, si, bo no kòrda nos ta sinta huntu ku Palo Djo kasi tur merdia. Anto nos a kuminsá yama otro Palo Djo, ami ku defu, el a muri, defuntu, mi a luta su nòmber dilanti, mi ta yam'é Hopman, bo si. Sa si bo ta kòrd'é? E ta, e ta un eksperto di petrolero. Segun el a muri na radio. Si, si, e berdad, el a bai entrevista, si. El a sali bisa ka mi, el bisa, ah, mi tin bai Curom si bai entrevista. Mi yega einan, a muri. Anto, nos a keda yama otro Palo Joe. Ora ku el a muri, mi a disidi, no, mi ta duna honor na e nomber. Anto mi a kuminsá yama mi mes Palo Joe ofisial, te mi ta skibi riba Facebook, Palo Joe. Dje tur hende a kuminsá yama mi Palo Joe. So, e Palo Joe di Jose Maria Albuquerque, el a konta mi ku ta na Boneiru ta e nomber bin den Rincon. Si, si. E tabata skirbi bai skirbi pa la prensa anto. Boneriano e ta hasi ku mi, nan No, nan ta di famia boneriano pero e ta den hopi relashon ku Boneiru. Si. Anto e ta bisa ku e ta gusta dal e nan ta bisa amos dal e nan palu den koral. Asina ta bira Si. pa palu djo. Un amo hopi markante ku Si, si. imaginá bo e tambe tabata den Hopi, e hopi programa ki sabiduria. Si. Hopi E ta sabiduria. den e programa ki foi kuminsamentu eh, 2002 ei nos ta Kesa entrevist'é. 2009 el a muri no? Of 2007? Si, Ta kòrda el presis a yega mas. shen aña si. Si, si, el a yega hopi aña. Anto, ya, Obvio. tamo. Obvio, mucho obvio. Pero e ta, ta kòrda un biaha mi bai ku serka Jossy Rosales, Ah, anto, chambe, si. na kai sinta un señora yega pasa mano mucha muher pasa mano si ku bai di, mi mira ki kos ki ta pone ku mi ta keda bon asina aki. Pero pa ke men fe fe tempo na i kaba bo ta bo ta Si, move paso, un tiki den si, bo ta paso. interesa den koran. Si, paso, m'a kuminsá, Ryan bisa mi ta muchu suisan. M'a nase di un mayornan, mi tata ta venezolano, bin traha den refineria, mi mama ta un nativo di Kòrsou, indjan, tayino, anto e tabata traha, e ta traha na kas di famia Royernan. Kabia mi tata ku mi mama konosé otro na Kòrsou. Pues anke ku mi mama tin desendiente venezolano tambe, pasobra mi tatara tatarabuelo, segun mi mama, tabata un kasike ku yama Maracubey. Anto na añanan, si mi enterá den diesocho setenta na ku a bin e revolushon venezolano ku ku e diktatornan ku kuminsá dominá Venezuela, nan a bin Kòrsou, bin Kòrsou bèk. Pasobra un tribu e ta ta, un tribu di Taino. Anto mi mama a bin ku e tribi. Anto asina el a bin konosé mi tata, mi a nase den Suisa, den kasnan di referí isla, su mi tata traha na isla. Anto mi ta ruman di Felix Sulbaran, ku tambe ta un nòmber hopi konosí den den nos pueblonan. I fi chikitu mi tabata gusta skibi. Feo ta mayó? Feo ta mi ruman mayó. Kuantu ruman boso ta? Djesun. Nos ta djesun ruman total. Ami ta esun mas chikí na bida awor aki. Mi esun mayó ku mi muri, Gilberto Toche Sulbaran. Mi ta esun mas chikí awor aki. Boso ta e úniko Sulbaran, tur Sulbarannan ku Kòrsou ta bin di. Di mes un tate, mes un Ezekiel papa Sulbaran. Pasobra den Suisan, ami mes ta sa nomber di mi tata i mi mama. Pasobra den Suisan tur hende ta konosé mi mama ku mi tata komo mama ku papa. Pasobra nan tabata hopi sosial, mi tata tabata un homber masha sosial mes. Nos kurá tabata manera un hòfi, kaminda ta planta mata, fruta. Anto nos mes maki mishi ku e frutanan. Pero un hende pasa bis'é, Ey, maracucho! Esei ta mi maracucho ta. Ta di Maracaibo ta? No, e ta di Maracaibo. Mi ta contaba e storia un beki. Anto e hendenan ku pasa bisa, Ey, maracucho, como esta aki? E ta saca, kita un druif of kita un mango duna nan. Dus, el a bira manera un tata di e bario. Tur aña nobo ta na mi cas ta celebra. Ora e traha su chicharonnan, ta na mi cas tur mi come chicharon. Ora e traha su rom di caña, ta na mi cas tur e bin be. Mi Mi tata ku mi mama, tur dos ta baluarte di Suisa nan. Por sierto mi tambe ta un baluarte di Suisa. Ami, mi mama, mi tata ku Feli, nos kuater. Segun mi nos ta e uniko famia na Suisa ku nos kuater miembro di famia ta baluarte di bario. Anto asina mi a lanta den un kas masha sosial mes kaminda Mi prohimo ta hopi importante, mi tata ta duna hopi importancia na su prohimonan. Pero e bario mes si boso mes a comprende cu ami mes a entrevista hopi boneriano cu a lanta den e bario, cu ta un bario multicultural. Multicultural, corecto. Cu venezolano, dominicano, portugues, colombiano, Surinam, bo tabata haña, anke nan ta tin sector pero toch, dor ke Suisan dorp ta consisti di diferente parti, Muizenberg, bo tin Monte Carmelo, bo tin Suriname dorp. Pero Boso por a biba den armonia ku Si, si, tur ta un e melting rasanan pot. ei? I mi tata tabata un íkono den kos. Mi tata lanta e team di softball, e team di beisbòl, e team di futbòl. Ta mi tata tabata un lider di bario. Dus hopi mucha ku hunga beisbòl den bario, esaki mi tata nasi hunga beisbòl. Inklusive ami ku mi rumannan. Softball, ta mi tata lanta Paradise Softball Club, ku te ainda ta existí segun mi. Ku despues mi mes a bira sponsor dje. Kaba nos tabata un famia masha sosial mes i i mi mama mes ku mi tata tambe tabata masha sosial kuida su bisiñanan, kuida su prohimonan i mi mama a siña lesa ku skibi ku sesenta aña. Segun mi ta e señora ku mas edat ku a siña lesa i skibi na Kòrsou ku e e fundashon Alva Alva Pro Alfa. Pro Alfa. Kaba Di chikitu m'a lanta ta tende hopi storia, mi tata konta, mi mama ta konta. Anto m'a interesá pa kuminsá skibi. Hopi yòn ta tin na kas m'a bin haña un tikmashin Remington, sa e Remingtonnan di anda ku nan dakadakadakadadak. M'a kuminsá skibi ku dieshete ai. Mi ke pará bo ta un rato pa mi ke sa mas. Bo tata el a keda mantené relashon ku Venezuela? Kina boso tin famia? Kasi no, kasi no, pasobra Kon mi tata ta yu di un spañó milionario na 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 Mérida, Cuevas. Eigenlijk mi mi nòmber of eigenlijk original ta Cuevas. So mi abuelo ta Don Atilio Cuevas, ku ta un terrateniente grandi na Mérida, doño di di ganado, kabai. E ta tin asta un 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 pueblecito ku yama El Ají, kaminda tur su muhernan ta biba. So e ta tin e ta un hòmber grandi spañó. Wou berde, kabei blond, dos meter. Eigenlijk tur e muhernan di bario di dje na ta. Anto e ta tin un, hasta un pueblecito ku yama Elahi. Di nan mi tata nase komo un yu di un di e indiannan ku tabata ta di Don Atilio Cuevas. Pero ku diesocho aña el a haña problema, el a haña ku nan no ta trat'é bon, el a hui fi kas. Anto el a bai Maracaibo. Pero mi ta magina mi mes, nunka e mes no konta mi presis kon e bai. Pero ma bien e sa cu el a yega Maracaibo sin documento. Sin, o ta huy lo huy fica, no? Anto, net ora e yega Maracaibo, nan tabata recluta hende den aña 2018 segun mi, pa bin traha den refineria cu ta abriendo na na Corsou. 2018? 2018, si. Anto, aparentemente, sea el a cumpra documento of el a falsifica of horta, mi no sa preciso, nunca e mes no a Konfirmá mi kon e kos a bai. El a bisa mi si e storia ku mi ta kontaba aki, pero nunka e bisa mi kon el a yega na e dokumentonan. Anto asina el a yega Kòrsou komo Ezekiel Sulbarán, pero su nòmber mes ta Ezekiel Cuevas. Nunka boso mes no a interesá pa bai bèk Si, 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 mi tin kontakto ku mi famianan ayanan. E famia ta repartí den diferente natural paso Don Atilio ta tin yu rònt Mérida. Anto su yunan mes, dus e yunan di kas ta hende riku, hende di plaka, te awe. Anto eindelijk mi di ku mi tata un dia, amo nos tin bai mira dai buska bo herensia. E di ku bo Pero e punto ta mi tin kontakto ku nan, mi tin kontakto mas tantu si ku e yunan djafó. E yunan di famia mes, mi ke sa un suma yei konosé, mi sa si nan na bida ainda. Anto te awe mi tin kontakto ku mi primanan ku ta biba na Merida, mi a yega bai Merida varios biaha cerca nan, pero e punto ta ku e historia ami a bai buska mi rootsnan, mi sa ku ta kore pelicula Roots, e koe a instiga mi pa bai buska mi rootsnan, mi a yega te na via di San Domingo, mi a yega te na Maroko, pasobra e nomber Sulbaran ta un nomber marokano. Anto ta nifiká rayonan di sol, sulvaran, ta rayonan di sol. Anto nan kueva si bami te na Catalonia, ku ta so mi mi abuelo tabata un basko di Catalonia, di Barcelona patras. Anto ora di bin bèk Miami tantu sulvaran komo kuevas, sulvaran a bai fia Santo Domingo bin bai Venezuela, anto kuevasnan a bai Fia di Caracas yega Merida. Anto asina a bin conoce dus di unda mi origen ta. Anto esey a pone cu mi a bira un homber patriotico, mi ta stima e tera aki mas tanto cu mi bida. Esun cu conoce Pablo Djo sa cu mi ta un homber masha patriotico, mi no mi tin mi tin asco riba inhusticia, ami no ta permiti yu hende papia mal di mi pais, mi ta sali na defensa di mi hendenan te awe. Esunnan cu ta sigui mi riba Facebook sa cu ami ta Masha rebelde parti di di nos patriotismo y patrimonio. Con con leu e sentimentonan di patriotismo ta y ta of ta bay pa cu Venezuela? No sea tanto pasobra mi mama a conta mi mas tanto di di su di su tribu cu ta origina di Corsou. Dus mi mi sa historianan mas tanto di Corsou mientras di mi tata manera mi a splicabo. Ku e e e doño di tereno ku mai mi sa kuantu yu rònt but mi no tin e serta. Awendia tin hopi informashon, akshon ta tumando lugá ya pa honra Pedro Luis Brion, Manuel Piar. Mi no ta skucha bo nunka den e kos ei. Paso ami no ta kere den e konen, ami ta kere honra Tula, honra nos mes yu Kòrsou nan ka bringa pa nos pueblo. Esei mi ta kere den dje. Ai nan ka bringa pa Venezuela masha bon si, bunita masha kos. Pero ora mi mira e e desendientenan di por ehempel Brion na Kòrsou, ami ta haña un rabia. Dikon? Pasobra nan a bira mas kambiá. Nan ke sa hulandes nan da. Anto ami no ta kere ku nos lo por bira hulandes nunka nos bida. Nos ta keda yu di Kòrsou. Komo amo ku ta analisá hopi kos, ki bo ta pensa riba e situashon na Venezuela awor aki ku Bo ami ni mas splica bo foi era ori mi ta un homber socialista ami si mi ta un chavista ami ta kere den e ideologia y filosofia di Chavez y nan por bisa ki nan ke di Chavez pero Venezuela ta hopi mas miyo despues Chavez ku prome ami a conoce Venezuela pasobra mi ta mi ta den negocio nan tempo ku bo ta mira dies auto pasa ocho ta chatara no chatara autonan pio Cuba. Wabi. Wabi. Awendia bo bai bo bai Caracas bo mira dies auto pasa ocho ta nobo nobo. Pero toch tin hopi critica riba Maduro. Pasobra ta e propaganda americano no. Americano. Abo no ta kere ku e situacion na Venezuela ta asina E situacion a bira malo no pa motibu di chavismo, pa motibu di gringonan, pa motibu di ora bon Merca pone a sanciona E regimen of e gobièrnu di Chávez di tal forma ku ni remedio nan por a kumpra no. Ku nan no por a usa dòler e petrodòler ku nan ta tin nan por usa yunga mina. Pasobra mesora Merka ta frise nan e nan ta hasi hopi chanchuyo fia di Ecuador ku Colombia. Sa si bo a tende historia di e guy Sap, mi a olbida su nòmber di landa. Ta Sap tabata kumpra kos pa pa e gobièrnu venezolano bira multimilionario. Pasobra ta esei ta e úniko manera ku nan por hasi. Paña kuminda i remedi, piesa pa nan mashina di refineria. Nan por kumpra piesa paso mayoria di e mashina ta merikano. So ta merikano ta dominá e industria di petroleo na Venezuela. Ta bini e desgrasia mas grandi di Venezuela no ta chavismo, ta e imperialismo. O no ku mi tin kontra di Merka, so mi tin yu biba einan bon bon, mi tin dos yu ku studia na Merka, ami ta bai Merka tur ora. A Úniko kos mi tin problema ta ku e imperialismo merikano mester stòp di mete ku e soberania di e paisnan den Latinoamerika. Nan ta hasié demasiado ainda. Komo boso a lanta den e bario? Boso tabata un famia pober, medio? Bo, ami ta kòrda ku un dia mi tata bisa mi su salario ta un dies pa ora, un florin ku dies sènt. Ku diesun yu bo di? Diesun ruman, anto ami nunka mi bida. Mi no a lanta fi kama anto N ta tin kuminda. Mi tata a prohibé pa tur kos. Mi ta kòrda hopi chikitu, por ta ocho, nuebe aña, mitad di kuater nos mester a lanta. Nos ta biba na Suiza, mei ora bo ta yega Noordkant. Dus mitad di kuater di mardugá nos ta kana bai Noordkant bai piska. Pa nos bin bek mitad di shete baña bai skol. Tur dia ta piskando kome. Anto pa bai mi ta kòrda tambe e úniko kos ku nos ta kumpra na tienda tabata kana di ariña, djes plak di wòrs ku djes plak di kesh. Sobrá tur kos pa tata a planta den den su hòfi. Nos kura kaña, man, fruta, pampuna, patia, número ap. Nos ta tin galiña, kalakuna, porko. Tur sort di kos ta den. Pa boso mes Pa nos konsumo. mes, si, mainta ta ta un reis ta tin tur mainta pa nos kore bai den kura bai koe webu pa nos kome mainta. Bo ta tin un infansia tòg felis. Hopi, ami mi mi tin mi tin yun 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 regret, mi tin duele. I banda di esei, pa tòg pa hende ta kòrda, nos a tin un kos ku yama kushina, kaminda Esperansa tabata supermarket na Suiza, net patras di stadion Suiza ta tin un lugar ku yama kushina. Ora nos sali kas nos pasa einan. I nan por ta haña un pida fruta, un pida apel. Enton si bo no a kome, bo por kome nan por no bai skol. Enton henter e bario ei, Shell tabata kuida tur su trahadónan henter e bario, p'esei e ta por a paga Ma nan. Shell tabata sòru pa e. Si, pa e kushina. Pa e kushina. Pa e kushina. Tur hende, e kushina sera despues ku a kuminsá, Yugoslav a kuminsá drenta den Basha por menter di Yugoslav ta biba den Suiza. Ta estrahero so. Anto e kos a bira un tiki dimas, Isla a sera kushina. Pero ta asina nos a lanta, anto esei a pone tambe ku hopi di nos mucha di Suiza tabata konosé otro, hopi di asina nos ta kompartí ku otro, pasobra nos ta topa otro na kushina, sea meinta o merdia, si mi a kome kaba mi ta duna bo esun di mi. Osea nos a krea un fraternidat den bario ku sigur mi den un bario no tin así. E kushina, nan ta kushiná tambe, ne? Kushiná, si, tur dia. Pa tur. Tok sosial tabata hopi sosial anto. Si, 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 no, no, ba. Mi tata ta ta yama, mi tata gusta un des nan, pasobra e ta bisa mi, e ta konta mi ku nan ta awor tratá manera katibu den refineria. Pero nan tabata kuida di nan trahadónan pasobra e ta importante no. Kora bon, si bo tin, bo tin trahadó kontentu ta produsí mas. Te awe e mesun filosofia ta konta. Si bo tin un trahadó kontentu e ta bal oro. Ke men kiko hulandeses nan ta hasi? Nan ta pone nan traha manera katibu, pero nan ta sòru pa nan tin bon kuminda, bon kogome, pa siguiente dia nan bini yen forsa atrobe. E kas ta Inés tambe tabata kas di Shell òf ta kas. Shell a traha. Nos mes a biba, mi mes ainda mi tin e kas di mi mama. E dia nos tur kasi nos tur a nase den e kasnan ku Isla traha na Suisa. Segun mi tur ta Isla traha, tur. Tin di di blòge, tin di di heru bash di di baton bashá, pero mi ta rekòrd masha poko di nan no ta eksistí mas, ta ta ruina. Mayoria ta ei. Religion, den ki religion boso a lanta den e famia? Bon, e nan dame nos a tin un kos pasobra mi tata tata katóliko i mi mama no. Mi mama nase den un kas protestant, ta royernan. Te den el a den e kas el a kria. Dus, kon mi por splika bo? Mi no ta yama mi mes pagano, ami no ta kere den iglesia. Mi tata tampoko asina. Pero boso no a bai, bo no a bai kerki, bo no a bai misa? No, no, mi a bai misa si, pero obligatorio. No kerki? No, mi a bai misa Santa Suisa, pero mi a risibi tambe. Konta tur mi gana, pero ya, esei tabata tradishon, bo tin bai risibi. Pero mi punto ta ku mi tata bisa mi semper ku bo bo misa ta den bo kurason. Te ei bo misa ta, te ei bo tene sirbi bo Dios. Esun di iglesia bai sinta resa den kos ei no ta konta. So tu yega ta drenta den e misa ei bai resa hasi un konta sali afó hasi malu. Anto mi lanta ku e ku e filosofia ku mi misa ta aki den. Nan ta hasi malu te asta den nòmber di santunan ti biaha. Pa bo sa, ke mi ami tin un kustumber te dia awe ku tur anochi prome mi drumi mi ta konsultá mi kurason. Mi ta manda drai un tape, analisá kiko mi Bo ta hasi. kere den Dios si? Si, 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 klaru. Mi ta kere, mi no ta kere den, esei mi a bisa hopi, mi no ta kere den misa, den iglesia, den religion. Mi ta kere den Dios. Mi tin sigur ku Dios existi pasobra Dios a mustra mi masha hopi bia den mi bida ke ta existi. Anto mi por konta bo un anekdota ku a pasa mi, pasobra ami ta gusta traha ku mucha. Ku ku mi diesocho aña, ta pesei mi ta un baluarte di bario Suiza. Diesocho aña mi ta aktivo, mi ta aktivo riba tereno ku deporte, ku beisbòl ku mucha. Anto no ta semper kos ta bon pa mi. So negoshi te awendia ta meskos, awe bo por ta ei riba, pero mañana bo por ta ei tambe. Ke men bo ta bo ta den un roller coaster, bo ta den un, kon ta yama e kos den papiamentu? Den un montaña ruso. Kabayito. Kabayito, ta montaña ruso. Anto, ta tin un tempu kos ta malu, pero ke ta bai mi ta bai vèlt tur e tardi ku mi muchanan. Sea kos ta malu òf no. Anto, mi kasá yama mi un dia i puntra mi si mi tin sèn. Mi di kuné si, mi tin sinkuenta florin. E di ku mi, ta nèt bon pasobra nos no, mi muchanan kome ainda. Mi ta tin sèn pa kumpra kuminda. Di nan wòri, ora mi sali train muchanan mi ta bin kas, anto nos ta kumpra kuminda. Ora mi a yega vèlt, ta tin un dieskuater, diesinku, dieseis mucha riba vèlt, anto tin dos sintá na banda. Anto mi a mira skuma na nan boka. Ami ta sa ku ora mucha skuma ta pasó e no ta bon nutrí, e no a kome. Mi bai serka nan, mi di ku nan, Ki falta boso nan? Anto nan yama mi coach. Coach, mi tin hamber. Kon bin? Bo san kome? No. Dikon bo san kome? Nos tin dos dia sin wak nos mama. Di unda bo san ta? Si kabelita. Anto bo san kome? No, abelita no tin sèn. Entonces e mucha tin dos dia sin kome. Anto e tempo ei, nek mi mi ta train den Suisante ta tin un supermerkado grandi di Jaime da So, Jaime Spinola den fondo. Mi ta tin sinkuenta el di mi sa, ma drenta den e su, awor mi no por kumpra kuminda pa e dos muchanan so. Pasobra otronan ta tenta nan òf nan ta den bèrgwensa. Mi mester kumpra koi kome pa tur e dieseis nei. Pa tur kos keda igual, koi bebe, koi kome balea. Mi a gasta, si mi entera ta 28 florin. Dus mas keda ku 22 florin den mi sako. E tempunan ei tabata tabal sen, sen tabata bal. Si, si. Anto aña tur, mi a laga tur mucha kome, kiko, kiko, kiko. No a pasa ni dos dia despues, un, mi ta kòrda ta Charlie van der Santen su ku mi. Sa si Charlie ta na bida ainda. Ta tin un kompania ta traha den refineria. Anto lo yama mi, e di ku mi, Meneer Sulvaran, de oferta van jou van januari, is het nog geldig? Tabata den juni, juni, juli nei. Nee, zeker, di ku mi, kom langs. Kom morgen langs, zo lo tekenen. Ma mi konta nuebe shent sesenta mil euro. Dos dia despues, e kai riba a manda un message pa mi. Pasobra mi por a pensa tambe, no, mi yu nan mes na kas, mi sta ku mi nan, mi ta keda ku mi siguenta el. Mi por a pensa asina tambe. Bo ta kere ku despues di morto tin tin algu? Ami ta kere den morto. Ami ta kere den bida eterno. Ami ta kere ku. Bo kurpa ta muri tòg? Mi kurpa ta gasta, anto mi alma ta skohe un otro pa sigui. Mi tin un pregunta ku mi ta hasi tur hende den e programa aki. Mi ta puntra si nan tin miedu di muri. Ami no, so ami ta kere den morto. Mi ta kere den bida eterno i mi mama konta mi ku ku ami ta mi sa komo tin ami koi pero tatra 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 nietu di un kasike. Entonces un kasike nan ta muri nunka. Anto ami ke koi den mi kabes. Mi ke den mi kabes ku kasike nan ta muri nunka. Bo bo papia ori Jorge riba of Padre Joe riba origen indjan, origen spañó. Mi ta tende bo papia riba un origen, bon, bo menshoná Maroko si, pero ègt bo ta sinti bo mes komo un desendiente di e katibunan ku nan a trese kinan òf e afrikanonan? Bo, mi, mi, segun mi mama a konta mi ku inisialmente na dieseis trinta i kuater ora ku e hulandesnan a tuma Kòrsou over, mi sa kon nan a hasi. Bo ta pone historia. Si, si, mi gusta historia. Na dieseis trinta i kuater inisialmente ta e Taino, e Taino ta desendiente di Arawakonan. Pa mi splika bon boso tin ta bisa mi Taino bin Kòrsou, ta tin Taino Kòrsou, ta tin Taino Kòrsou. Nan ta desendiente, pasobra e promé habitantenan tabata Kaiketios. Promé habitantenan di isla aki ta yama Kaiketios. Fo'i di Kaiketios den a bin Arawakonan i fo'i Arawakonan a bin e Taino. E Tainonan tabata mas aventuroso, nan ta bia bai den boto chikitu bai Venezuela, bai San nan Ta nan a habitá kasi den Caribe. Anto inisialmente ta nan ta ta e katibonan durante esei. Pero e e taino ta un homber orguyoso ku ku independiente ku no por a soportá e koe nan ta preferá mata nan kurpa. Entonces e taino ora ku nan E orguyo ku nan tin. Orguyo ku nan tin nan ta preferá tira nan kurpa na norkan ku bai traha komo katibo. Anto ori Si e storia ta korekto, e kasike Marugbuey Medina, su mi nòmber di mama ta Medina, a kue su tribu di mas o menos 2000 hende bai kore ku nan den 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 e komo ta yama e kayak ni. Anto nan a lanta un pueblosito ku yama Curasaloyito. Bo por buska e Curasaloyito. Anto el a bin bèk despues di ku a bin un a bin e Dictador venezolano te lo bin resolve. Ke mende inicialmente mi ancestronan tambe tabata catibu, solamente catibu orguyoso cu no kier a no kier a entrega su mes na goy. Anto ora cu e pastor con yama e atrobe capaz ta Alcatraz ta un pastor cu a bisa hulandes ta negocio e nan aki boso nan por san catibu. Mi bo sambe buska katibu na Afrika. Ei si bo sa anda hende ku ta hende fuerte tambe, duru, grandi. Anto si e hulandesnan a bai Afrika bai buska katibu, anto sea nan a mata mayoria di e tainonan, hopi di nan a hui bai Venezuela, bai, anto i nan nan a forma nan bibanan, despues hopi di nan, algun di nan a bin bek, entre otro esun mi famia. Nos ta komensando televidente awe den e programa Herencia ku Palu Djo Sulvaran, Jorge of George Sulvaran, e ta nos invitado. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. E nos programa ta Herencia, awe nos ta grabando Herencia na un sitio hopi special aki na Kòrsou ku ta un landhuis, landhuis Bona Bista, ku ta keda mas o menos den e area di Mahaai. Ku e tambe tin su historia e landhuis aki, tambe nos ta bay pone atencion n'e despues den nos programanan. Jorge, bo a lanta, bo a bay skol? Si, mi a bay inicialmente mi a bay skol protestant. Ta Marnixschool. Anto na Marnixschool ta ta skol hulandes. Te ami ta tin mi ta tin un problema ku hulandes pasobra na kas ta spañó nos ta papia. Pero mi tata a insistí ku nos tin bai skol protestant. Òf mi mama a insistí pasobra mi tata katóliko pero mi mama ta protestant. Anto mi mama a insistí ku ta skol protestant nos tin bai. Dus mi a bai Marnixschool. Anto na Marnixschool mester a papia hulandes. Bo no tin mag di papia papiamentu tampoco si no bo ta haña liñal riba bo dedenan. Anto mi ta tin un problema ku e koi pasobra ami ta spañó mi ta papia na kas e tempu. Dos ku seis shete aña. Anto p'esei mi haña bril. Pasobra nan ta nan tabata tèst e muchanan nan wowo. Nan ta pone un bòrchi ku yen figura anto bo tin bisa e figura ke ta. Awor mi ta mira e kanika, mi sa ke ta kanika pero mi sa ke e kanika ta na hulandes. Dus mi no ta sa kon bisa kan òf ta si ta kanika ta bisa. Mi ta sa ku ta kanika si. Anto nan a kere ku mi wowo no ta bon. Nan a bisti mi bril. Ta mi wowo, mi kere mi haña poko bril mi bòm di wòter. Anto mi tata rabia masha bisa mi es. Anto despues un par di aña el a convense mi mama pa laga nos bai skol katoliko. Enton nos a bai Xavier's College. Tambe ta masha tremendo skol mes. Di e broedernan katoliko. Tempo ei ba ba wat is e broeder? De fraternan ta tin broeder? Frater broeder. Ta wòrdu frater Theofrides ku frater Henry van Kokken ku a kria a siña mucha hopi mucha kanta ke kone. Ami a siña deporte ku meneer mi ta olbida su nomber awor aki tin un meneer yu Kòrsou tambe ku tabata bon den deporte ku a siña nos ami ta ta di deporte anto e nan a kuminsá papia mas papiamentu tambe pasobra mi a haña ku muchanan di bario dus mi a haña ku e muchanan di so mi a skol ta na Rio Canario ami ta biba den Suisandor dus bo ta kana yega si pero no ta mesun bario. Rico nada mas banda di Amistad ku banda di Suisa. Ora mi bai Xavier si Miami den bario. Dus ku muchanan di bario. Anto einan si mi a kuminsá papia mas papiamentu i a bai bon, mi tabata un mucha hopi hopi avansá pa mi edat. Anto einan mi a konosé un meneer ku yama Van der Berg. Nunka mas mi ta lubidá e meneer ei dikon, pasobra den vijfde klas mi ta traha vier pa Nederlands. So mi ta tin problema pa dominá hulandes. Antes di kumi, bo sa ki bo problema ta? Bo no ta lesa. Je moet gaan lezen. Anto el a nama un buki, un buki di Hardis, sa bo ta kòrda e buki, Gebroeders Hardis, sa bo ta kòrda e buki nei. Henter serie nan ta. Pero Aaron Soog mi ta corda cu. Aaron Soog tambe pero esaki ta the hardest mi ta corda bon bon. Anto mi a lesa e buki mi a gusta e buki despues un siman a bin kine heb je nog geen ander anto mi sa si bo ta corda e tempo Friese vlag Lechi Friese vlag tabatin etiket cu punt su tras anto bo ta bay na Jan Boterham anto bo ta cambia pa buki sa si e coy ta existi pero e tempo ey Nos tur den klas a kuminsá kanta den mondi piki bleki di Friese vlag spa. Anto meneer Van der Berg ta bai Jan Bodegom kambia nan pa buki, nos a lanta un biblioteka den klas. Anto asina mi a kuminsá lesa, mi ta tin dies aña mas o menos. Te dia di awe mi ta lesa tur tur dia. Mi ta papia kuater sinku idioma sin problema dor di lesa. Anto te esei mi ta mi ta purba di konvensé tur hende ku ke tende mi. Lesa ta e kos di mas importante den bo bida. Kere mi, pasobra si bo no lesa bo no sa nada. Konosementu bo ta. Konosementu bo ta apsorba. Anto, anto segun bo ta lesa e bukinan ta bira mas kompliká. Bo ta kuminsá ku lesa buki fásil, pero en todo geval henter e klase, ora vijfde klas, a sali accountants, dokters, ami. Ami ta kòrda yu hende den klase ku no a bai bon na skol. Nos tur tur a bira profesionalnan despues. Ora ku nan papia di fraternan, ya tene ku apresiá e trabou ku nan a hasi, pero despues di tempu, ultimo añanan, bo ta tende ku fraternan tabata mishi ku mucha chikitu, nan ta kuestioná fraternan awendia. Ki bo opinion ta riba? Ami nunka no a eksperensiá kos. E tempu ei, tempu ku ami lanta na skol, Laga mi bisa kos manera ta nos ta tough guys. Gana di Suisan ta wòrdu rekonosé komo tough guys. Kiko esei ta enserá? Nan ta bringa ku bo mesora. No importá ken bo ta. Ainda mi tin marka na mi man, nan a kap mi man. Pasobra nos tabata, kon ta bisa, nos ta rebelde, tough, nos tin miedu di nada. Bo mishi ku un guy Suisan, sin ke ke, bo ta ñaba ku un par di guy Suisan riba bo. I mi ta kere e frater e broer ta sa koe. Pero ami no a experiencia e locual bo dici mi, mi a tende si, pero mi no a experiencia. Bo por describi toch e trabou cu nan a haci como un trabou? Ami ta kere ami, ami, ami ta hopi gradecido na e e trabou cu nan a haci, anke cu ami no ta kere den religion den estado. Mi ta kere cu religion mester sigui maneha nos scolnan, mester separa scol. For di religion. Nos ta muchu aña bezig ku e kos i no ta yuda nos ku nada. Estado ta estado, religion ta religion. Awor ku nos ta bruha kon e otro, bo ta haña bo ku un schoolbestuur manera skolnan katoliko ta kere ku ta nan tin disidí kiko idioma ta papia na den nos skolnan. Nos ta sali ku e kosnan. Abo ta kere ku e papiamentu mester ta nos idioma na skol? Bo, ami ni mi splika bo, ami a nase, mi a lanta ta papia spañó. Ora mi a siña papiamentu, mi a desaroyá hulandes, ingles, franses, aleman, mi a desaroyá otro idiomanan. No pasobra mi a papia nan, no, pasobra mi ta lesa. Awor ki mi ta kere mi por papia franses bon, pero mi por lesa un buki franses si. Mi ta kere mi por papia aleman bon, pasobra mi no ta papia nunka, pero mi ta lesa i komprendé si. Esei a bin dor di lesamentu. Ke manera no ta importá eigenlijk kua idioma bo duna instrukshon, kon tal ke e mucha siña lesa. Ami tempu ku mi ta kere ta sea pone ku no edat hopi yòn mi a kuminsá skibi tambe. Sheshe tèm mi a kuminsá skibi, skibi, skibi meskos ku hende grandi, skibi verhaal, Opstel ku kos si. Mi ta ta kampion den den opstel ku kos. Tin mi ta hal ora mi skibi opstel pasobra mi ta gusta konta. Ta nifiká ku pero esei a bin dor di e lesamentu. Mi ta lesa, mi bisa tin bia ku mi ta kere un buki pa dia. Anto mi ta kore na kas, nos ta nos sinku ruman homber den kamber, anto nan tin bai drumi, ami ta ku un flashlight peg'é na mi kama, send'é pa mi por sigui lesa, pasobra mi por sende lus. Dai mi wou mas ainda. Kaya mi ta lesa masha hopi mes, anto mi a desaroyá mi mes ta haña ku mi a desaroyá mi mes di tal forma ku awendia, sinkuenta, sesenta aña despues, mi ta saka e probechonan. Pasobra si mi no a lesa e shen pico bukinan ku mi a lesa, probablemente mitad di lokual mi kontaba mi por a kontaba. I mi a studia hopi materia, mi a bai, mi a bai, mi hobby ta investigá kos. Bo por bisa mi un kos awor aki, ta bai kas kuminsá investigá. Wak kiko tin tras di kos. Anto komo periodista mi a hasi meskos, mi ta gusta investigá. Ami no ta skibi nada. ku mi no tin sigur ku ta asina. Mesku awe mi ta hopi popular riba Facebook, hopi hende ta skibi riba Facebook. Ora mi skibi un kos riba Facebook no, pasobra ta asina e ta. Ta tur hende lo gusta. Mi tin imaginá mi mes hopi hende no gusta mi, pero ta asina e ta. Anto ami no tin filter. Bo ken ken ku bin daña. Ami ora mi disidí ku mi ta bai wak ken bo ta, buska bo drechi, mi ta sa ken bo ta. Anto mind you, sòru pa bo ora mi buska bo drechi mi haña kos bon so. So si mi haña kos malu bo ta tende tambe. Ke mende esei ta mi hobby, mi gusta investigá. Ora ku mi ta investigá mi tin dos tres investigashon andando ku ku eigenlijk ya mi sa si mi no papia riba dje pero esun ku ta riba mi Facebook sa bo por sigui un un serie ku mi a yama Small Island Big Problems. Bo bai riba mi pagina riba Facebook Jorge Palo Josubaran bo ta Bo por sigui un serie di artíkulo ku yama Small Island Big Problem ku ta relashoná ku e asesinato di Helmin Wiels. Kaminda mi ta divulgá mas hopi kos mes ku nunka no a bin dilanti. Papiamentu ta skibí? No, mi a skibí na ingles dikon pasobra mi ta ke pa mundu sa. Hopi bes mi ta skibí na ingles pasobra, wak, mi por skibí na papiamentu si, pero ta pa nos. Tin sierto kosnan ku mi no ke skibí pa nos, mi ke skibí pa tur hende. Mi ke pa na Hulanda, Merka, tur kaminda ku nan mira e koi, nan por komprende ta kiko mi ta skibiendo. Mi ta skibi. Bo ta hopi reakshon riba e. Uf! Bo nan ta like si. Nan ta like, pero nan ta topa riba kai. Ah, bo Dutch, mas lesa koi palo jo tremendo ki. Mi bisa bo, bo like? No, no, bo ke bisa bo, bo like koi. So nos tin e kultura di miedu, no? Nos ta, nos tin miedu. Pero nunka nan no a hiba bo dilanti korte pa rekuse? Nunka, den, den mi. Mi tin sikuenta aña ta skibi. Segun mi no tin masha pena ku esou bo bisa mi tin sikuenta aña ta skibi. Carlos D'Angio ku Stanley William ta nan mi a bin topa, nan ta ainda segun mi. For de rest, mi no. Nunka nan a hiba mi korte pasobra manera mi a splika bo mi a siña. Anto Carlos D'Angio tambe a bisa bisa mi, Carlos bisa mi, e prome kos ku Carlos D'Angio bisa mi ora mi a bai traha na nobo, e di ku mi, Kiko bo skibi den mi koran? Kòrda check, back check, recheck, back check. Esei ta e prome kos ku Carlos D'Angio bisa mi di mi a bin traha na es koran. Ora ku bo a kaba skol, kaba skol básiko, despues bo bai. Eigenlijk mi ta anima bisa bo, mi tabata un tough guy, mi tabata mucha hopi malo mucha. Laga nos mi baldadi. Dus na skol tambe mi ta ta hasi, mi tabata hopi fresku. Dus manera, anto mi ta gusta manera na hulandes. Mi sa di ku mi kasa dor di mi tata, dus mi tin hopi problema ku manera na hulandes. E tempu ku mi a skol ta tin hopi manera hulandes ainda. Anto ku dieskuater aña sigur mi no a kore ku mi pa skol. Mi a knock out manera. Pasobra nan mi kontestó, e kosnan ku muchanan mester tende. Se tempu ei e meneer hulandes tabata kleiner bo. So nan tin nan aura di superioridat ke nos tende kens, nos tende dom, no sa nada. Anto nan, anto ami si no, so mi ta lesa hopi no, mi ta lesa hopi. Anto mi ta sinta den klas, meneer a sali un ratu a kuminsá bata bat den klas, ami a saka mi buki kuminsá lesa, mi sinta rustig lesa. Anto ora e meneer a drenta. Net ma ku e buki tene, e kos pasa komo si fuera ku ta ròl mi tunga. Anto e di ku mi, Jij daar, jij bent die vuilsaanwijzer. So loke ku ta mi tin stigante i bochin den kla. Mi di, Ja, ik wijs vuil aan. E ka e rabia ku mi, bin riba mi stot mi, manera stot mi, pap! Suela. Aki ta na skol. Anto ora mi mama i ba mi. Juan Pablo Duarte School. Toen mi a kaba LTS eigenlijk. Dje mi bai Harvard Mavo, dje mi bai MDS. Toen mi a kaba MDS, hopi lier, volgens mij mi kasa, so mi a bula klas, e tempo ei tin kuenta di bula klas. Mi kasa ku diesocho aña, diesnuebe aña mi a kaba skol. Anto mi ta tin un amigo ku yama, mi sa si bo ta kòrda, Henky Willems, Boutje. Ta traha na amigo, sa si bo ta kòrda Henky Boutje Willems, e difunto. Anto ami ta bai tur kaminda kuné, e ta bin buska mi den su VW, den su Kever bel, mi ta e ta traha na amigo. Anto mi ta bai tur kaminda kuné, e ta bin buska mi, nos ta bai deporte, bai persconferentie, djesei djeshete. Anto un dia mi por a bai, mi di ku mambo. Ora ku bo por sinti fabor, mi di ku mi ta baha bo tal kaminda tin un perskonferensia, so ami tin bai hasi un ko purga pa mi hendenan. Ta baha binan bo ta tende lokual nan papia, Anto bo ta hasi notashon anto despues bo ta skibié pa. Mi a bai bon. E riba mi ta kòrda tabata un pèrskonferensia di hospital di Seahorse. Ami komend'é muchu kos di kinan kere bisa, pero loke si mi a komend'é ta ku nan ta tin sèn. Seahorse ta tin mil aña si, nunka mi ntende ku Seahorse tin sèn. Ta tin problema finansiero i mas skibi un relato pa e front page di amigo e siguiente dia. Anto e a gosa kos. So nan kaba antes a skibi no kaba antes a skibi. Anto asina mi a kuminsá skibi relato freelance pa amigo. Despues mi a topa. Na hulandes? Brief? Tòg na hulandes. Na hulandes, si, si, si. Hulandes a desaroyá. No, e tempu ya ka akorda bo mi ta tin diesocho ya kaba mi por a skibi ingles, hulandes. Tur e bukinan ku bo a lesa a yuda tambe. Anto mi a topa Elvin Maduro. Ma e tambe a kuminsá publiká mi kosnan. Mi a topa defuntu Edsel Evers, tambe a kuminsá publiká. Na dado momento la prensa, amigu, tabata publiká relatonan ku ami Kua tabata tabata e tur e korant? Bo menshoná Amigu. E tempu tabatin Amigu, La Prensa ku Beurs. Tres korant. Bon, tin mes tabatin La Union, La Cruz di di. Ki ki ròl e korant ta tempu? So. Bon, La Prensa ku Beurs tabata demokrat, no? Korantnan di demokrat, Partido Demokrat. Anto ora a bin pleitu den Demokrat ku ku Ronchi Isa a sali pa e Demokrat, el a sali, el a bai lanta Partido Sosial Demokratiko, PSD. Pero e ta tin influensia mas den La Prensa ku Beurs. Anto e a lanta nobo ora. Anto Carlos Daantje ta redaktor en hefe na La Prensa. A trese Carlos Daantje nobo. Asina nobo a nase. For di e pleitu e ta tin un guera no. E tempu ta guera ta tin entre e korannan no. E mete un origen politico. Si, guera politico. Si, si, ta tin un guera. Ora mi a drenta den nobo e guera ta ta ei ainda. So mi a drenta nobo na mi a drenta den nobo na shete tres segun mi. Un aña of un par di luna despues ku nobo a lanta mi a drenta. Ta kòrda presis kuantu tempu. Pero Edsel Everts ta ta aspirá pa bai traha den gobièrnu. Pero e ku Carlos Daantje Nan ta bon amigo ku otro. Esei tabata traha promé na. E ta ta e tabata si mi ta ku mi traha na La Prensa tambe ta traha. E ku Carlos ta bon amigo anto en kere bela Carlos e tempu ta tin na Carlos ta tin Edsel Evers defuntu, Edwel Jan defuntu, Mike Oelers ku segun mi ta na Hulanda e ta fundador di Extra. Stanley Stanley Wil. Mike a fayese. Si Mike a fayese? Si na Hulanda. Anto Stanley Ignacio. Anto ku ami. Nos sinku tabata tra. Dus eigenlijk ora ku Edsel bai, pero promé ku esei tabata Edsel ku nan. Anto Edsel haña un trabou komo city inspector na gobièrnu. Anto asina Edsel bin skirbi un dia, di ku mi mambo e tempu nan ta yama mi sapo, sa dikon? E ku mi sapo, bo ke bin traha den nobo. Nèt mi a kaba skol no, pichon pichon. Estoy bai mi di. E ok, ken ta paga? E di un bon wari su, ta regla ku e paga. Ma bai, bai pa buka los dancho. P'e tempu ei, shete shent sikuenta del ta hopi sèn, ta pidiando di sinkuenta aña pasá. Tempu tur hende gana dos shent o tres shent. Ami a kuminsá gana shete shent sikuenta ku ta hopi sèn. Pa mi sigur. Anto asina mi a kuminsá traha na nobo asina. Anto a bin despues un par di aña na sete kuater sigur mi ta shete sinku a bin e pleitu e pleitu entre Carlos Daantje ku defuntu Eddy tabata pa motibu di defuntu Norbert Hendrickson. Norbert Hendrickson ta echa baina ku un hende muhe anto Eddy ta un gai sensacionalista pa e ta sensashon. Eddy disi ku ta skibi koe front page. Anto Carlos a bisa, no por, como ta escoge? Daniel na cuminsa discuti, Carlos a kita koe front page. Asina e e pleito entre Carlos Daantje cu. Pero no ora el a yega ta ta la impacta. Pa kere, nos ta druk dos bes pa dia. Ta tin un otro tipo di periodismo e ta ta, cu ta tin la prensa. Nos tabata druk dos bes pa dia. Me, Como cu nan druk? Pasobra nos tabata druk di mes dukerij. Ku amigu, ku yama di trope di fraternan? Paulus. Dus amigu ta di vooran. Anto kiko nos ta hasi? Nos ta traha duru, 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 kaba ku nan trempa firma djesuno i kuminsá druk. Pasobra djesdos ora amigu ta bai riba plan, riba mashin. Djesdos ora nan ta ba nobo, nobo ta subi kaya, druk nan amigu, pero te ku amigu a kaba druk ya nobo kaba riba kaya, subi ku mashin bèk, bolbe druk mas. Asina ku E mesun exemplar. E mesun exemplar, pasobra nos tabata, nos a revoluciona, anto dikon nos a revoluciona? Pasobra bo ta tin un diferente cultura eigenlijk. Bo tin ami, e hòmber patriótiko indjan, bo ta tin Carlos Dancho ku ta e hòmber di Arubina, di Ronchi Isa nan aki. Si mi kin entera ta sobrino di Ronchi Isa ta, mi no tin sigur. Bo ta tin Mike Urs ku ta di Surinam, di Monte Carmelo. Mike Urs a nase den Monte Carmelo di Suisa. Bo tin Edsel Evers ku ta di Mucho Mundo Nobo. Dus bo ta tin e diferente influensianan, anto kada un keda supera otro. So nos ta bringa pa front page, no meinta ora nos disidi kita bai front page ta pleitamentu tin. Pasobra nos tur kresada nos di front page. Nos tabata tabata di manera un kompetensia. Carlos Dancha, kon lo bo describié komo periodista? Pasobra ta úniko mi a trata na entrevistá hopi bia, pero ya mi no ta logra. Ta bon pa otro hende Carlos papia di Dancha dje. ta tin hopi influen, hopi fuente. Ta dje mas siña kon ta mantené fuente, a lo kual awendia hopi di hende periodista no tin. So si bo no tin fuente no, kiko bo dibi hasi? Bai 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 inventá vooral. Anto Carlos ta hopi bon den koe. Anto Carlos a tin, Carlos tabata traha na ITT, ku ta International Telegraph and Telecommunication Company. Den Eddie tambe no? Eddie Olian, tin nada konosé Sí, Eddie Eddie Olian. konta mi ku e ta traha nan. Anto Carlos Danja tin un abilidat di papia ku bo, anto tek. Dus lokual bo bis'é ta tek mesora. E ta pone telefon na su orea, tek tur lokual bo ta papia, sin fout. Mi a siña koe di dje, pero úniko kos mi no por a siña di dje ta tek sin fout. Carlos Danja si ta tek foutloos. Pero bo ta traha na e lugar bo mester por tek foutloos, sino bo manda un telegrama. Entonces, Carlos a da hopi bon den fuente anto den produci teksto. E por a tek pa bo dje liek bo no wak su dedenan mes. Di dje mi a siña hopi di e trikinan. Ma si mas hopi kos di Carlos Dante. Mi ta gradisido na Carlos Dante Di manera ki ta strukturá su artíkulonan tambe. Si, si, no, no. E ta Carlos Dante tabata. Usa kòma, punt, punt, kòma. Laat mi pone asina aki. Carlos Dante a kria den den frat, si ka fraternan. No, skap'e. Supla, supla trompèt. I nan a krese. Enton i nan e disiplina ta kompletamente otro fi nos aki den bario. I Carlos ta un hopi disipliná, bisti nèchi semper, nunka bo no Carlos kon ku ta. Nachi fetá bon peña. Anto e tabata mustra nos ku nobo no ta bai aseptá niun hende kumsa un kas ku no nobo. Nos mester sòru semper pa ta verídiko. No skibi nada, no haga niun konta bo redu, no bai traha niun hende, sòru bo tin bo fuentenan. E ta yama puntra tambe. Si, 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 no. Carlos no ta publiká nada sin e papia ku ta dos banda. E por e otro banda por laga di contesté, pero e ta yama si. Entonces el a siña mi tambe, di como bo ni maske bo ta bon conoce hende, ni maske hende ta rabia cu bo, bo ta yam'é. Anto laga e bisa bo, ami nan ta bisa bo ki, laga e bisa bo ki nan ta bisa. Anto bo ta skibié tambe cu bo a yama, anto e no kier a declara. Asina mi a lanta den periodismo. Ora cu ora cu nobo a sali, bo ta bo bo ta ripara cu el a afecta la prensa? Bo kere, ora mi a drenta nobo ya nobo ta te. Ta tin simentera casi un aña caba existencia ora mi a drenta. Plama la plama la prensa cu tur e fenómeno. Pero bon, nos ta druk diesinco, dieseis mil coran pa dia e tempo y segun aña pasado. Bo sa kico mi Mientras cu otro coran ta druk 2000 cu 3000 cona. Nos ta druk e coran ta caba laga nos no por ta caba riba caya. Ora cu ora cu habia kiebro entre Eddie y den otro banda Carlos, Eddie, Mike a bay cune tambe. Eigenlijk trainer bai no? Tambe ku Stanley Sotelo. Si, despues tambe Stanley tambe bai despues. Si, Stanley bai despues, pero amo kende ke. E kos e afektá ya nan relashon. Naturalmente, e afektá, wak, wak. Tin mes, paso hende nan ta ta amigu ruman. Carlos Danje ku difunto e ta amigu ruman. Entonces no kualke amigu, amigu ruman. Ku nan por a pleita ku otro, asta bringa ku otro, siguiente dia nan ta brasa otro. Pero e di si e kos a sali for man kompleto, e ta rabia masha pisa mes. Anto e ta bin serka mi, mi por ta tin kiko dos aña ta traha of menos, e di ku mi ya nan ta yama mi sapo mas, nan ta yama mi tempo e presidente venezolano ei. Nan ta yama mi nomber di un presidente venezolano, nan ta yama mi nomber. E no tabata ban ku nos no, no e ban unda. E grupo bieu anochi, nos tin reunion na Holiday Inn. Invitá nos nos tur, nos a yega reunion, mi a haña Ewald Onaquí difunto, e meneer di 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 PwC ku a bira bankero despues, ke el a muri segun mi tambe. Su ruman tabata fotograaf, Schenker, no Schenker. Spencer. Spencer? Spencer, Boy Spencer. Guy di di APFO, segun mi ta kòrda Frits, Frits, ta Frits Brito? Frits Brito, Brito? Segun mi ta Frits Brito. Sinta einan anto ku Ron Erskine, ku ta doño di Extra oyendia. Ku ta doño di De Stad. De Stad, ta kere De Stad, korekto. La Prensa tambe no, òf no? La Prensa no, si, La Prensa ta den Chicho Jonker. Anto e nan a bin e plan, nan ta bin lanta korant di meinta. Ami a keda ketu pasobra ami ta no e ta mucha yòn mi ta si no bai bin den mi ta mi sa mi di kian nan ta papia. Ami ta loyal na Carlos Dancho. So te a siña mi tur lokual mi ta sa, Carlos Dancho ta bon amigo di Feli mi ruman, dus ami no pensa ñor so pa belaga Dancho. Mi mas ke kiko pasa. Feli tambe mientras tanto tabata traba nobo? Despues, despues. Dus ora nan a trata koe, nan a yega mi beurt pa mi bisa ko, mi rumannan, ami tur loke mi bisa boso ta desea boso hopi éxito, pero ami no ta bala Carlos si. Ta Carlos a siña mi tur lokual mi sa di koki, te a duna mi oportunidat, anto ami sinti bala ke. Stanley lanta bisa, ami ta bo. Stanley tambe lanta bisa, mi ta bo. Ami tambe ta keda ku Carlos. Stanley tambe ta traha ku nos. Asina tur hende bai, a keda ami ku Carlos ku Stanley so den nobo. Pero tòg despues Stanley ta bin extra abo tambe. Si, ma bin despues, despues, pero ta kosnan, si, pasobra mi a traha ocho aña ku Carlos i mi tin hopi rèspèt p'e, mi ta bisa tur tur hende ku ke tende mi ta bisa ku si ta paga los danchi ami no ta ta e hende ku mi ta awe, pero ya nos tambe ta tin nos nos konan, anto e koe a kuminsá ku tambe ta bon pa herensia pa historia ta ami a set up diario na Aruba. Di Jossy Mansur. So, Jossy Mansur ku Carlos bira sosio pa lanta un korant na Aruba. Anto Carlos di ku mi, Jorge, bo tin bai Aruba pa siña nan aki. Nos a laga esei pa den e siguiente programa. Ya, ok. Palu Djo. Nos a kombersa awe ku Jorge Sulvaran Palu Djo riba su bida, su infansia, tambe manera e manera ku el a drenta den prensa aki na Kòrsou.